Peb Hmoob yeej muaj qub keeb kwm thiab yeej muaj qub dab neeg zoo mloog thiab zoo saib tshaj plaws. Cia kuv yuav muab piav rau peb sawv daws tau mloog. Txawm hais tias kuv yuav muab piav tau zoo li cas los thov sawv daws zoj qab nrog kuv koom mloog thaum pib no kom mus txog thaum xaus, seb nws ho mus tau txawv thiab zoo mloog npaum li cas. Zaj qub keeb kwm hnub no kuv yuav coj tuaj tham txhawm tsim ua kev lom zem rau peb sawv daws tau mloog. Txawm hais tias kuv yuav muab tham tau zoo li cas los sawv daws zoj qab taug lw mloog es ua tsaug ntau. Nyob rau puag thaum ub nyob rau sab Tuam Tshuaj teb, nyob rau lub caij nyoog thaum ntawd, nyob rau hauv lub nyuam zos Tiaj Nqeeb, hauv lub zos no tib neeg kuj coob kawg nkaus li. Nyob rau hauv lub zos no txawm muaj ib khub niam txiv, leej txiv lub npe hu ua Lis Nyiaj, tus poj niam lub npe hu ua Paj Tawg. Nkawd ob leeg kuj sib yuav los tau ntev ntev kawg nkaus, tsis muaj me nyuam kiag li. Ces thaum no leej txiv thiab leej niam no, nkawd ob leeg thiaj li tau mus thov ntuj thov teb thiab mus thov tim tswv xeeb teb xeeb chaw. Nyob nyob los rau tom qab muaj ib hmo, leej txiv pw pw ua li cas, nws txawm npau suav mus pom ib tug neeg plaub hau dawb paug nres ib tug paj taug taug kev los txog ntua ntawm Lis Nyiaj os. Nws thiaj li hais rau Lis Nyiaj hais tias, Ob, tus me tub, qhov uas koj thiab koj poj niam nyob tau kaum tawm lub xyoo no tsis muaj me nyuam no, qhov no mas twb vim yog tim tswv lub ntuj lub teb xav tso kom nej ob leeg tsim muaj txoj kev zoo, es lub ntuj lub teb yuav pub yuav pov puag, yuav xa ib khub me nyuam los rau nej. Khub me nyuam no mas nws yuav los tsis tau nawb mog. Lawv nyob rau puag tim lub qab tsuas uas nyob ntawm nej lub zos no ntsia mus rau puag tid, es dawb paug rau puag tid os, nws nyob tid, nws los tsis tau, nws yuav yuav koj mus nqa, es koj poj niam thiab koj, nej thiaj li muaj me nyuam nawb mog. Lub sij hawm thaum no Lis Nyiaj thiaj li tau hais rau tus txiv neej uas plaub hau dawb paug no hais tias, Ob, tus txiv hlob, yog li kuv yuav mus nqa no kuv yuav ua li cas thiaj mus tau mas? Thaum no tus txiv neej yawg no thiaj li hais rau Lis Nyiaj hais tias, Me tub, tsis nyuaj li, tag kis koj mus txog, koj yuav tsum nqa tau xwb, tsis txhob txhawj. Thaum no tus txiv neej yawg no cia li ploj ntais hauv nws tus dab ntub, ua rau Lis Nyiaj tsim dheev tam sim. Lis Nyiaj thiaj li tsa tsa nws tus poj niam uas Paj Tawg hais tias, Koj niam, koj niam, sawv los. Thaum no Paj Tawg thiaj li hais rau Lis Nyiaj hais tias, Koj txiv, muaj dab tsi ua cas ntuj teb tag hmo no koj cia li lam tsa kuv li no? Lis Nyiaj thiaj li hais rau nws poj niam hais tias, Ub, koj niam, ua li cas kuv npau suav pom tus txiv neej yawg laus laus tas zog, nws hais tias koj thiab kuv tau ho tsis muaj me nyuam los wb tseem mus nqa tsis tau qhov puav pheej nyob rau puag tim lub qab tsuas uas dawb paug nyob rau ntawm peb lub zos no saib rau puag tid no. Lub sij hawm thaum no Paj Tawg thiaj li hais rau Lis Nyiaj hais tias, Ob, koj txiv, es puas muaj tseeb mas? Thaum no Lis Nyiaj thiaj li hais tias, Cia tag kis seb mam li mus seb zoo li cas. Paj Tawg thiaj li hais rau Lis Nyiaj hais tias, Ob, koj txiv, kav liam cia li pw, tsam tag kis sab sab ho tsis hnov thiab. Lub sij hawm thaum no Lis Nyiaj thiaj li hais tias, Pw mas koj niam. Lis Nyiaj thiaj li pw nthi os. Lis Nyiaj pw tsaug zog looj hlias ua li cas rov qab npau suav dua hais tias tus txiv neej yawg ntawd rov qab los hais tias, Ub, me tub, tsis nco qab qhia koj lawm. thaum lub sij hawm uas koj mus txog rau puag tim lub qab tsua tid, muaj lub qhov tsua na, lub qhov tsua no mas nws muaj cov nroj npog tag lawm, cov hmab no nws los puag saum lub ncauj tsua los muab npog rau lub qhov tsua no tag lawm. Mas koj mus koj ua tib zoo saib os, koj thiaj li pom lub qhov tsua no. Lub sij hawm thaum no tus txiv neej yawg laus no cia li ploj ntais hauv nws tus dab ntub npau suav lawm. Thaum no Lis Nyiaj thiaj li tsim dheev, ua li cas twb kaj kaj ntug lawm os, nws tus poj niam twb sawv los ua tshais. Lis Nyiaj thiaj li sawv tsees los, ntxuav tsuag tsuag muag tag nrho. Lis Nyiaj thiaj li khaws nkaus nws rab riam coj los hov tsuag tsuag tag nrho. Lis Nyiaj tus poj niam thiaj li hais tias, Ub, koj txiv, ua li cas tag kis no koj yuav maj ua luaj, koj yuav mus tau dab tsi? Thaum no Lis Nyiaj thiaj li hais tias, Ub, koj niam, kuv kuj tsis npaj dab tsi, lam hov seb ib pliag ho mus dab tsi, thiaj li tsis tau hov rab riam no xwb os. Paj Tawg thiaj li hais tias, Koj txiv, hov tsuag tsuag ko ces los wb noj mov es yuav mus teb os. Lub sij hawm thaum no Lis Nyiaj thiaj li tias, Aws, ua li mas koj niam. Lis Nyiaj thiaj li txog ntua hauv tsev los noj mov tsuag tsuag tag nrho. Lis Nyiaj thiaj li hais rau Lis Nyiaj tus poj niam hais tias, Koj niam, hnub no cia wb so nawb mog, es cia wb so ib hnub tso, seb yuav mus ua dab tsi los tag kis mam li mus. Es koj nyob tsev nawb mog, kuv yuav mus yos ua si ib hnub seb, es kuv mam li rov qab los nawb mog. Thaum no Paj Tawg thiaj li hais rau Lis Nyiaj hais tias, Ob, koj txiv, yog tias sab sab los koj xav mus yos los cia koj mus koj, es cia tag kis wb mam li mus teb. Thaum no Lis Nyiaj thiaj li mus khaws nkaus nws rab phom coj los khuam kiag rau ntawm nws lub xub pwg. Ces thaum no Lis Nyiaj thiaj li taug kev tawm tuaj mus rau puag tim lub qab tsua. Lub qab tsua ntawm no tib neeg yeej tuaj tuaj lawm thiab, tab sis tib neeg yeej tuaj tsawg tsawg kawg nkaus. Vim hais tias nws yeej nyob deb tsawv thiab tib neeg yog hais tias tsis yog txhob txwm tuaj mas yeej tsis tuaj txog ib zaug li thiab ntag. Ces thaum no Lis Nyiaj thiaj li mus txog ntua rau puag tim lub qab tsua no. Lis Nyiaj thiaj li yos yos, Lis Nyiaj twb yos yos ib tav su lawm, tseem nrhiav tsis tau pom lub ncauj qhov tsua no. Lis Nyiaj thiaj li los zaum ntawm ib lub pob zeb. Lis Nyiaj tua rawv ib rev nplooj ntxuaj mus ntxuaj los, nplawm yoov plig plawg plig plawg dua pem dua nrad. Ua li cas thaum ntawd txawm hnov ib co puav ya fwj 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 nrov puag tom ib pliag rov qab ya los, rov fwj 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 saum Lis Nyiaj taub hau dhau plaws ntawd dua pem. Ua li cas Lis Nyiaj mam li tig saib dua pem. Ub, ua cas lub qhov tsua nyob rau pem no cov nplooj npog tag pom ib qho haum nkaus tib neeg nkag rau hauv. Lis Nyiaj thiaj li sawv tsees tib plhaw saum lub pob zeb. Lis Nyiaj thiaj li mus txog ntua rau pem lub ncauj qhov. Lis Nyiaj thiaj li fawb si. Thaum no ua li cas saib kiag mus rau sab hauv, pom ib lub qhov to ntshua puag saum roob, pom duab ci kaj lam lug rau hauv lub qhov no. Lis Nyiaj os thiaj li saib zoj rau puag pem qhov uas tus duab ntsa uas nws ci ci tuaj mus rau hauv lub qhov tsua no. Lis Nyiaj thiaj li maj mam maj mam mus. Lub sij hawm thaum no Lis Nyiaj mus txog ntua rau ntawm tus duab ntsa. Lis Nyiaj mam li saib, ub, ua cas ntawm no muaj ob rab ntaj, ib rab dub nciab thiab xiab lug xwb ntag, pom ntsuab xiab ho ob lub hniav ntaj ces ntse li ntse xwb ntag lauj, ho muaj ib rab ces liab ploog ntawm lub xub qwb ntawd ti nkaus rau nram ntsis, ho ntawm lub plab ntaj ntawd liab ploog nyob rau nram hniav ntaj dawb paug thiab ntsuab xiab thiab ntag. Ob rab ntaj no sib txhos nyob rau ntawm qhov tus duab ntsa ci ci kawg nkaus no. Lis Nyiaj thiaj li hais tias, Ob, tus tim tswv xeeb teb xeeb chaw, yog hais tias qhov khoom uas koj hais kuv ntawd es nws yog qhov no, no ces thov kom kuv rho kom tau ob rab ntaj no. Thaum no Lis Nyiaj thiaj li hais tag nrho li no. Lub sij hawm thaum no, Lis Nyiaj saib ob rab ntaj no mas txhos rau ntawm ob lub pob zeb uas tus duab ntsa puag saum tuaj, pom ob rab ntaj no mas ci vam vug, thiab pom tus duab ntsa ntawm ob lub hniav ntaj uas ntse ntse kawg nkaus no pom ci dawb vam vug rau ub rau no, cuag li tus duab tshav ntuj thiab ntag. Lub sij hawm thaum no Lis Nyiaj thiaj li rho loo ob rab ntaj ntawm no nrov seeb tawm plaws hauv lub pob zeb no los. Lis Nyiaj muab kiag ob rab ntaj ntawm no tsa kiag rau puag saum ntuj, hnov lub ntuj mas nrov ua qag ua nqug, cuag li lub ntiaj teb no yuav pob, nrov deeg daws ti nkaus rau puag saum qaum ntuj. Txiv huab tais qaum ntuj thiaj li hais tias, Aub, leej twg ua li cas muaj peev xwm ua luaj, ua li cas tseem mus rho ob rab ntaj zwm nyob rau hauv ntiaj teb thiab saum qaum ntuj nyob rau hauv dab teb. Zaum no yuav muaj teeb meem lauj. Zaum no peb tib neeg nyob saum qaum ntuj no los yuav ntsib txoj kev uas nyuaj siab, tib neeg ntiaj teb los yuav ntsib txoj kev tsaus ntuj, ho dab teb yuav sawv los kav. Txiv huab tais thiaj li xav hais tias, zaum no ces ntshe yuav muaj xwm tsis zoo lawm lauj. Txiv huab tais thiaj li tso kiag nws tus thawj tub rog ya caij nees huab nees cua mus txog ntua rau puag tim lub qab tsuas no. Ua li cas lub sij hawm thaum no lub pob tsuas ntawm no nws cia li pob tag nrho, pom tib lub uas pob zeb mas ntog ua nqag ua nqug. Lub sij hawm thaum no tus thawj tub rog no nws thiaj li tsis pom qab ua cas, nws thiaj li rov qab loo los xa xov rau txiv huab tais qaum ntuj hais tias, txiv huab tais qaum ntuj, nyob li hnub no qhov xov xwm koj kom kuv mus saib no mas nws txawv kawg nkaus li. Kuv mus txog lub pob tsuas uas loj kawg nkaus ntawd, nws cia li pob tag lawm. Kuv tsis paub hais tias xyov leej twg yog tus tuaj rho tau ob rab ntaj uas koj muab zwm tseg nyob rau hauv ntiaj teb, tuav ceev lub ntiaj teb thiab lub ntuj, thiab daim av thiab hauv qab dab ntxwg nyoog teb chaws lawm. Mas yog li no, koj yuav hais li cas xwb? Txiv huab tais qaum ntuj thiaj li hais tias, cia tso raws txoj hmoo lawm xwb, kuv tsis paub hais tias yuav txiav txim zoo li cas lawm thiab. Lub sij hawm thaum no Lis Nyiaj rho tau ob rab ntaj tsa siab siab rau puag saum lub ntuj, ces lub sij hawm thaum ntawd lub pob tsuas ntawd cia li nrov ua qag ua nqug zoo nkaus li cia li tsis tiaj tsis tus li lawm lauj. Lis Nyiaj thiaj li tig loo saib rau puag saum, ua li cas pom pob zeb poob zom zaws los lauj. Ces lub caij nyoog ntawd Lis Nyiaj thiaj li hais tias, ub, zaum no ntshe yuav tsis tau lawm, pob zeb, pob tsuas ntawm no yuav pob lawm lauj. Lis Nyiaj thiaj li khiav tib plhaw txawb ntua rau hauv qhov av uas saib mus rau saum lub pob zeb rho ob rab ntaj ntawd. Thaum no ib lub pob zeb poob puag saum los rov pag rau ntawm qhov chaw uas txhos ob rab ntaj ntawd ua nws tawg txuas, ua rau lub pob zeb ntawd ya txawm dawb vog rau ub rau no, ua rau Lis Nyiaj ya tib ti rov poog rau tom ntej. Thaum no Lis Nyiaj thiaj li sawv tsees los, tsis tau lawm lauj. Lis Nyiaj thiaj li khiav ceev ceev tam sim tawm plaws rau ntawm lub qhov. Thaum no Lis Nyiaj thiaj li tig mus saib kiag rau ntawm lub qhov tsua, ntsia mus rau puag saum pob zeb, ces ntog ua du lam los lub poob lub rov pig poog rau ub rau no. Lis Nyiaj thiaj li khiav ceev ceev tas zog, pob zeb poob mas tig tig toog toog rau ntawm Lis Nyiaj ib sab. Thaum no Lis Nyiaj thiaj li khiav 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 mus txog ntua rau puag tim no mam li tig saib lub pob tsuas. Ua li cas lub pob tsuas cia li pob tag tshuav ib sab ntse ntsuav rau puag saud lawm lauj. Pom cov huab dawb ti nkaus rau puag saum lub ncov tsua no, tab sis nws ntse ntsuav lawm lauj, nws pob tag nrho ib sab. Thaum no Lis Nyiaj thiaj li hais tias, Ub, ua li cas ob rab ntaj no yog vim dab tsi tiag yuav ua rau lub pob tsuas ntawm no pob tag li? Lis Nyiaj kuj tsis xav dab tsi ntau, Lis Nyiaj thiaj li rov loo los txog rau ntawm tsev. Lis Nyiaj poj niam thiaj li ua ntsej muag dub tag. Thaum no Lis Nyiaj poj niam thiaj li hais tias, Koj txiv, yog ua li cas koj yuav mus ib hnub no koj tsis paub hais tias nyob rau puag tim lub pob tsuas dawb ntawd nws pob tag thiab txaus ntshai kawg nkaus, ua rau ntiaj teb mas deeg daws, ua rau peb cov tib neeg nyob rau hauv lub zos no mas ntshai thiab khiav tag li lawm ua cas? Vim hais tias tseem tshuav koj, kuv thiaj li tseem nyob tos koj tag no los mas koj txiv. Lub sij hawm thaum no Lis Nyiaj thiaj li hais rau Paj Tawg hais tias, Paj Tawg, tsis txhob txhawj, kuv twb rov qab los lawm. Qhov tid tej zaum nws yog tej yam teeb meem uas tshwm sim, tej yam no kuv yuav tsis pom qab qhia rau koj. Thaum no Paj Tawg thiaj li hais tias, Koj txiv, puas yog hais tias qhov teeb meem ntawm no koj yog tus mus ua tshwm sim los puas yog? Lis Nyiaj thiaj li hais tias, Yog kawg, twb yog hais tias kuv mus raws li tus npau suav ntawd, lub sij hawm thaum kuv mus txog, ces kuv txawm pom ob rab ntaj no, kuv txawm rho. Ua li cas lub caij nyoog thaum ntawd ntiaj teb cia li deeg pes daws zoo li ntawd xwb os koj niam. Kav liam, txawm zoo li cas los kuv twb los txog lawm, nyaj tsis muaj dab tsi thiab. Ces lub sij hawm thaum no Lis Nyiaj los txog ntua, Lis Nyiaj tus poj niam mas ntshai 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 ua ntsej muag dub tag, thiab quaj quaj rau Lis Nyiaj kawg nkaus. Lub sij hawm thaum no cov tib neeg nyob rau hauv lub zos no, txhua leej txhua tus mam li tawm zom zaws thiab los zom zaws rau puag pem tej hav khaub pem tej hav zoov los txog ntua rau hauv lub zos no, thiaj li nug Lis Nyiaj hais tias, Ub, Lis Nyiaj, yog ua li cas es lub pob tsuas dawb nyob rau puag tid ntawd yuav deeg daws thiab yuav pob tag nrho ib sab? Koj puas paub mas ua li cas yuav txaus ntshai ua luaj li lauj? Ces thaum no Lis Nyiaj thiaj li hais tias, Ub, kuv los kuj tsis paub thiab tiag. Kuv los kuj mus teb los txog ntua no xwb, kuv kuj tsis paub thiab. Ces thaum no cov tib neeg ntawm no lawv thiaj li, Ub, txaus ntshai kawg, ua rau ntiaj teb deeg daws no peb xav hais tias ntshe av yuav pob lawm no, peb thiaj li khiav tag nrho lawm ntag. Lis Nyiaj kuj yog ib tug neeg uas nyob rau hauv lub zos no tib neeg fuab fwm thiab tib neeg yeej nug Lis Nyiaj hais kawg nkaus. Lis Nyiaj thiaj li hais tias, Ub, tsis ua cas, tsis txhob ntshai, tej zaum yuav tsis muaj dab tsi thiab. Thaum no cov tib neeg coob coob no lawv thiaj li mus nyias vaj nyias tsev tag. Lis Nyiaj os, nws thiaj li muab ob rab ntaj coj los saib saib, Lis Nyiaj thiaj li rov qab coj mus khaws cia. Lub sij hawm thaum no tsis ntev xwb ntag, peb hnub dhau mus, thaum no Paj Tawg os txawm pib qaug qav thiab zoo nkaus txawm li nkees nkees lawm ntag. Lub sij hawm thaum no Lis Nyiaj thiaj li hais rau Paj Tawg hais tias, Paj Tawg, yog ua li cas rau koj, koj yuav sab sab ua luaj li no? Paj Tawg thiaj li hais tias, Ub, tsis ua li cas, kuv tsuas hnov kuv nkees nkees thiab zoo nkaus li kuv nqhis nqhis dab tsi kawg nkaus. Thaum no Lis Nyiaj thiaj li hais tias, Ub, tsis yog tias koj muaj me nyuam lawm los? Thaum no Lis Nyiaj zoo siab kawg nkaus, Paj Tawg los kuj luag nyav thiab. Lis Nyiaj thiaj li hais tias, Koj niam, tej zaum koj muaj me nyuam lawm pob. Thaum no Paj Tawg los kuj zoo zoo siab thiab luag ntxhi, Tej zaum yog lawm koj txiv, tej zaum lub ntuj tso wb ob tug me nyuam los txog lawm. Thaum no Lis Nyiaj thiaj li hais tias, Ub, tej zaum yog lawm koj niam, kuv tus npau suav ntawd nws muaj tiag. Lub sij hawm thaum no twb los tau cuaj lub hlis tom qab, Paj Tawg plab me nyuam no loj loj kawg nkaus li lawm los tseem tsis tau so thiab ntag. Twb yuav tag lub cuaj hlis, twb yuav txog rau lub kaum hlis los tseem tsis tau so li thiab lauj. Lis Nyiaj nyuaj siab lauj. Ces lub sij hawm no los ntev zuj zus, lub caij nyoog thaum no Lis Nyiaj tus poj niam twb plab me nyuam ntawm no los puv kiag 12 lub hlis os. Ces lub caij nyoog thaum no txwm txwm nyob rau lub sij hawm uas txwm kiag 12 lub hlis, ces nyob rau thaum no tav su nrig, thaum no Lis Nyiaj poj niam mob plab heev heev lauj. Ces thaum no Lis Nyiaj poj niam txawm yug tau kiag ib tug me tub. Tus me tub ua ntej no txawm kawg nkaus. Lub sij hawm thaum uas nws yuav yug ntawd, hnov xob nthe peb teg rov ntwg, ib teg pem qaum zos, ib teg nram qab zog, hnov ib teg rau ntawm plawv zos ua rau ntiaj teb deeg daws. Ces lub caij nyoog thaum no cia li hnov nag los zom zaws lawm lauj. Lub caij nyoog no ces nag los loj li loj xwb lauj. Ces thaum no Lis Nyiaj tus poj niam yug tau rhev tus me nyuam ntawm no los, ua li cas tus me nyuam ntawm no ib ce mas nws ci vam vus thiab liab ploog tuaj, ua rau cov tib neeg nyob ze qhov muag mas fam tag nrho li ntag. Ces thaum no yug tau kiag tus me nyuam ntawm no, Lis Nyiaj tus poj niam cia li looj hlias tas siab lauj. Ces thaum no lawv coj tus me nyuam no coj mus ntxuav tag nrho. Tus me nyuam ntawm no mas nws muaj zog kawg nkaus. Ib tug tib neeg uas nws nim qhuav yug tawm plaws los tab sis nws muaj zog kawg nkaus. Ib tug tib neeg tsis ua zoo tuav mas tseem ua rau nws plam tes, tseem ua rau tus me nyuam ntawm no poob tau thiab. Tus me nyuam ntawm no mas nws muaj lub cim liab ploog kheej lam nyob rau ntawm nws sab xis. Thaum no Lis Nyiaj tus poj niam pw pw twb yuav txog lub sij hawm tsaus ntuj, Lis Nyiaj tus poj niam nws thiaj li rov qab tsim. Lis Nyiaj tus poj niam thiaj li hais tias, Koj txiv, koj mus rau qhov twg los mob mob plab li? Ces thaum no Lis Nyiaj thiaj li hais tias, Koj niam, kuv nyob ntawm no. Ua li cas? Lis Nyiaj tus poj niam thiaj li hais tias, Koj txiv, mob mob plab li os. Thaum no Lis Nyiaj thiaj li hu kiag cov niam ntxawm thiab cov niam tij sawv daws, lawv los txog ntua lawv thiaj, Ub, tseem tshuav tus me nyuam thiab, tawm mus es cia peb yav poj niam mam li nyob saib xyuas. Thaum no Lis Nyiaj thiaj li tawm plaws. Lis Nyiaj os thov ntuj thov teb, lub sij hawm thaum no cua daj cua dub nrov vwg nrov voog dua pem dua nrad, pom tej nyab tsev mas co zom zaws cuag li lub tsev yuav vau. Thaum no xob nthe ib ntwg haj yam loj lub rov toog tam sim, ua rau lub pob tsuas uas dawb paug nyob rau puag tim lawv lub zos uas thaum uas Lis Nyiaj mus rho ob rab ntaj ntawd los teb tawg rhe ib sab ya plho mus ntsia ntua rau ib sab roob puag tim uas muaj lub roob nyob ze ze ntawd, ua rau nws nrhais nrees cuag li ib co ntiv tes. Cov pob zeb me ntsia rau ob sab, ib lub pob zeb loj ntsia rau puag saud lub ncov roob, cuag li tsib tug ntiv tes. Thaum no Lis Nyiaj thiaj li hais rau nws poj niam hais tias, Thov kom koj tsis txhob ua li cas. Lub sij hawm no Lis Nyiaj tus poj niam thiaj li yug tau tawm plaws tus me nyuam los. Tus me nyuam no ua li cas thaum yug los nws kuj muaj txoj sia thiab, tab sis nws yog tus me nyuam uas dub dub thiab nws sab laug muaj lub cim dawb paug uas kheej lam nyob rau sab laug, ho tus ua ntej ntawd muaj lub cim nyob rau sab xis. Lub sij hawm thaum no ua li cas tus me nyuam ntawm no nws txoj sia txawm yau zuj zus, cia li lub plawv tsis dhia lawm lauj. Thaum no Lis Nyiaj los txog ntua, Lis Nyiaj thiaj li muab diaj tsuag tsuag los ua li cas tus me nyuam ntawm no zoo nkaus li txoj sia cia li tub lawm lauj. Ces thaum no Lis Nyiaj thiaj li xav hais tias tej zaum tus me nyuam ntawm no nws tsuas los xaus li no xwb, tej zaum nws yuav tsis muaj hauv kev uas yuav pab tau nws tus kheej lawm. Thaum no cov tib neeg txhua leej txhua tus los hais tias nws txoj sia tu lawm nawb mog, es tsis txhob tu siab thiab tsis txhob chim. Thaum no Lis Nyiaj thiaj li hais tias tsis ua li cas. Lis Nyiaj os, nws thiaj li mus txog ntua rau ntawm nws tus me tub uas tsis muaj txoj sia no. Lis Nyiaj thiaj li hais rau tus me tub no hais tias, me tub, kuv thov txim, qhov uas koj thiab kuv los ua txiv tub ib zaug los kuv pab thiab cawm tsis tau koj, thov txim nawb mog. Thaum no Lis Nyiaj thiaj li hais rau ob peb tug txiv tsev nyob rau hauv Lis Nyiaj tsev no hais tias, ub, yog zoo li no yuav ua cas? Thaum no peb plaub tug txiv tsev ntawm no thiaj li hais tias muab ua ib txoj caw es xa nws tus ntsuj tus plig rov qab mus thawj thiab. Thaum no lawv thiaj li muab ua tsuag tsuag ib txoj cai. Thaum lub ntuj kaj lig txoog ua lawv ua tiav tag nrho kaj lig kev cai. Thaum no tseem tsis tau pom kev, lawv thiaj li tias, ub, zoo li no ntuj los los nag xuj xuav thiab, ntuj los kuj tsis tau pom kev thiab, ces cia li peb coj mus faus lawm xwb lauj. Thaum no lawv coj mus txog rau puag tim ntug zog, lawv khawb tsuag tsuag ib lub qhov, lawv muab tus me nyuam no pov rhees rau hauv, los nag dhau lawm, ces vaum ua dog ua dig xwb. Thaum no lawv cia li khiav tsuag tsuag rov qab los tsev tag. Lub sij hawm thaum uas lawv pab neeg ntawm no coj tus me nyuam tuaj faus tag es lawv los tsev tag nrho ntawd, thaum no txawm muab tus txiv neej yawg hwj txwv dawb paug ib ce ntxhib khuav tib tug laus laus nres pas los kev tuj toog tuj toog ua av mas deeg daws txog ntua rau ntawm tus me nyuam no. Thaum no tus txiv neej ntawm no thiaj li muab nws sab tes nkaug tib teg tshab plaws qhov av uas lawv muab tus me nyuam no faus. Thaum kiag tus me nyuam no los, thaum tus txiv neej yawg los ua siab ntshua ntawm no, nws thiaj li tshuab tsuag tsuag ob peb pas tag nrho, hnov tus me nyuam no quaj kiag ob suab nrov ab tam sim. Thaum no Lis Nyiaj thiaj li hnov kiag ua li cas hnov tus me nyuam quaj ob suab, puas yog kuv tus me nyuam ne, los yog tias kuv sab ntse xwb. Thaum no Lis Nyiaj thiaj li tig loo rov qab los, Lis Nyiaj thiaj li ncaj nraim los tsev lawm lauj. Lub sij hawm thaum no Lis Nyiaj los txog ntua rau tim zos, Lis Nyiaj thiaj li muab tus me nyuam ntawm no puag puag saib saib ua li cas nws muab lub cev nyob rau ntawm sab xis ntawm no liab ploog. Lis Nyiaj saib saib os, ua li cas ntawm no yuav txawv ua luaj. Lis Nyiaj kuj tsis xav li cas. Lub sij hawm dhau los lawm peb hnub tom qab os, Lis Nyiaj thiaj li muab tis npe, muab nws hu hais tias Tub Fwm Koob no lauj. Lub sij hawm os dhau los tau ib lub xyoo tom qab, Tub Fwm Koob twb yog tus me nyuam tub uas nws loj ncem ncua thiab txawj mus kev, tham lus keej keej tshaj plaws lawm, thiab nws kuj yog tus me tub uas cim xeeb zoo kawg nkaus, hais dab tsi los teb tau yam uas yog lus kawg nkaus. Nyob nyob los txog muaj ib hmo, lub sij hawm no ces twb yog lub caij nyoog thaum uas Tub Fwm Koob nkawd yug lawm ntag. Ces lub caij nyoog no txog ntua lub caij nyoog uas yug Tub Fwm Koob, thaum no Tub Fwm Koob nws cia li kub ib ce, kub kub tas zog, hnov ib ce ces cuag li yuav ciaj nplais lub, hnov lawv lub hauv siab ces dhia puj poog puj poog, thiab ua rau nws sab kawg nkaus, nti ua loj ua luam, nti dua pem dua nrad, thiab quaj qw kawg nkaus. Thaum no Lis Nyiaj thiaj li hais tias, Yog li cas rau koj me tub? Yog li cas rau koj? Lis Nyiaj os tsis paub yuav ua cas. Thaum no Lis Nyiaj txawm yuav muab dej coj los ntov thiab yuav muab coj los muab nws da npaum li cas los Tub Fwm Koob ces quaj li quaj thiab hais tias ib ce kub kub tas zog. Thaum no Lis Nyiaj ua kawg tswv yim, Lis Nyiaj tsis pom qab li cas lauj. Lub caij nyoog thaum no Lis Nyiaj cia hais tias, cia tso raws txoj hmoo, Thaum no Lis Nyooj kuj tsis pom qab ua cas, ua ua ib pliag ces nws cia li txawm kuj zoo lawm thiab. Ces thaum no Lis Nyiaj txawm los pw hmo no. Thaum Lis Nyiaj pw pw txog ib tag hmo ua li cas txawm pom tus txiv neej yawg laus los hais rau Lis Nyiaj hais tias, Ob, me tub los, qhov uas nws kub kub tas zog thiab vim hais tias rov qab txog nws lub caij uas nws yug, nws txov txuj cov ci uas nws tawm los ntawd nyob nrog nws lub cev, nws thau tsis tau tawm los, nws thiaj li ua kub rau lub nrog cev. Ob, me tub los, yog cia nyob li no mas yuav nyuaj ntev mus tuaj yim ua rau tus me tub ntawm no tuag tau lawm. Ces thaum no Lis Nyiaj thiaj li tias, Ob, txiv hlob, los yog tias tus txiv ntxawm, yog zoo li no yuav ua li cas thiaj li pab tau? Ces thaum no tus txiv yawg laus ntawm no, hwj txwv dawb paug thiab plaub hau dawb paug ntawm no thiaj li hais tias, Ob, me tub los, tsuas muaj tib txoj hauv kev ntawm no thiaj li yuav pab tau rau koj, kom koj tus me tub ntawm no nws thiaj li tsis nyob nyob nyuaj zoo li no, es thiaj li pab tau koj. Kuv qhia rau koj nawb, kuv nyob rau puag sab roob ntawm nej lub zos no rau puag sab nraud nyob rau ntawm lub pob tsuas ntse kawg nkaus. Lub pob tsuas ntawm no lawv hu tias pob tsuas ntse hau, nyob rau hauv qab mas lag zeb nkaus nkaus xwb nawb. Muaj lub qhov tsua nyob rau puag tid, kuv nyob rau tawm thaj tsam no. Yog yuav pab tau mas koj yuav tsum coj tuaj rau kuv mam li pab tau rau koj, es nws thiaj li tsis muaj zoo li no ntxiv lawm nawb mog. Thaum no Lis Nyiaj thiaj li xav xav, Lis Nyiaj thiaj li tias, Kuv tus me tub tseem me ua luaj li no es kuv yuav ua cas tso nws mus mas, thiab kuv qhov tiag kuv yeej tsis xav tso nws mus zoo li no. Thaum no tus txiv neej yawg laus no thiaj li hais tias, Koj yuav tso nws tuaj, kuv pab nws, los yog hais tias koj yuav cia nws ntoog nws tus mob no tuag mus? Thaum no Lis Nyiaj thiaj li xav xav, Lis Nyiaj thiaj li tau lees lus rau tus txiv neej yawg laus no hais tias, Ua li los ua li, cia kuv mam li ua li koj hais. Thaum no tus txiv neej yawg laus no thiaj li luag ob suab ha ha ha, cia li ploj lug. Thaum Lis Nyiaj tsim dheev los Lis Nyiaj ua ob peb siab, Lis Nyiaj txiav txim siab tsis tau kiag li os, Lis Nyiaj thiaj li rov qab pw. Ib hmos kaj ntug tag kis los txog peb hnub rau tom qab, Lis Nyiaj thiaj li txiav txim siab hais tias, Ua li cas los kav liam, tsuas yog nws dim qhov ntawm no xwb ces kuv yeej zoo siab. Lis Nyiaj thiaj li hais rau nws tus poj niam thiab, ces Lis Nyiaj tus poj niam los kuj pom zoo ib yam li Lis Nyiaj hais thiab. Ces nkawd ob leeg thiaj li coj Tub Fwm Koob nkawd tuaj mus rau puag tim lub pob tsuas ntse hau nyob rau ntawm lawv lub zos no sab nraud lauj. Ua tsaug ntau es nyob rau zaj no kuv tsuas muab tham thiab muab piav los xaus tso tseg li no. Es ua tsaug ntau, peb mam li soj qab taug lw mloog Tub Fwm Koob ntu tom ntej seb nws ho mus tau zoo li cas. Es ua tsaug ntau.